Kang Sodikun, Broken Hawk, kayak kompor. Selamat malam kembali. Matur nuwun sudah mampir. Bolone mbuh neng ndi, Kang? Bolone do PPKM sih, jadi biasanya malam Sabtu yo ono sing ngumpul arek-arek. Kang Broken Heart, Hope, Hook, matur nuwun sudah mampir. Oh alah, sampean toh. Sodikun dikin genteng itu malah tak kira iku lho sampean, sapa iku jenenge sing cah jelambar sapa iku? Ono dikin genteng juga sih masalahnya. Berarti selama ini aku salah tafsir orang berarti ya. Dikin genteng. Untung ngaku wonge. Coba nggak ngaku, tak konangan ya. Kopi. Kopi ini wis entek. Kita ya wis meh entek. Terus mosok ya kon ngombe hand sanitizer. Lagi apa Kang Sodikun? Kang Broken Hook. Kayaknya lagi santai. Matur nuwun ya wis ngancani. Oh di Persima, belakangnya Season City. Loh berarti sama dong. Podo Kang. Kirain di warung uduk Bang. Oh. Warung uduk mana? Aku jarang nongkrong di warung ya. Kurang begitu suka ya. Jadi kalau nongkrong paling ya nang kene karo si cantik pink. Kono koncone. Siapin air putih. Air putih sudah segalon, cemepak wisan. Tuh, sudah siap sedia. Mie ya wis siap. Oh. Motornya mantep tenang. Ceria Kang. Warna pink itu lah bujuk. Ibu pulang. Oh. Gini nih, ini di channelnya siapa, di Instagram siapa gitu. Iya. Si Mimi nggak mau ketinggalan. Orang jaluk-jaluk. Kowe ra doyan. Ah. Alat pak koplak. Nino, nih. Tuh, biar yang lain nonton. Ayo pangan. Sokor. Cantik kan? Wah, manis banget, Rek. Ya, oh. Pink itu warnanya apa ya? Artinya katanya damai. Imut ya dong. Kayak aku ya. Imut kayak aku. Aku IG namanya sama, Sodikun. Oh, oke. Okay. Bang, sok depan motornya pendekin lebih maco. Serius deh. Dari pengalaman yang sudah, bro. Kalau misalnya dipendekin itu apa ya? Kayak mati. Soknya kayak mati. Iki wis waktune ganti loh, karena aku rada-rada malas gak mood tenan. Kemarin milokin aja butuh waktu beberapa minggu. Artinya sampai ke proses pemilokan. Karena kalau nggak di akhirnya kemarin tuh bukan terpaksa ya, terpaksa juga sih, sengaja langsung tak beliin biar cepat garap. Ini sebenarnya juga masih kurang sih, cuman belum sempet aja. Kalau dipendekin kayak mati, bro. Cepet tuh kucing kayak cemong, cepet gedenya ya. Emang tuh lagi ngumpul semua nih pasukan nih. Terus si Jemot ini, Miming tuh yang di bawah. Pink itu warna damai. Malah mas kayaknya masih ada trouble deh. Kalau misalnya kita habis jalan jauh ya agak-agak lama, ini apa sih jenenge? Ada bunyi nging. Gus, jam segini apa masih kerja, Gus? Konveksi biasanya masih kerja sih. Tapi kerenan di cat hijau, stabilo. Peleknya motornya. Pelek motornya maksudnya. Kalau warna hijau stabilo apa ya? Kan udah nggak doyan. Nggak masuk sama bodinya, bro. Bodinya kan merah, jadi sebenarnya menyesuaikan sama yang merah. Tuh. Helmnya keren loh. Ah, helmnya warna pink. Hah. Itu helm kesayangan tuh. Kalau dipinjem susah. Karena aku tipe orang yang nggak bisa pakai helm, nggak suka sih pakai helm-helm sembarangan tuh. Bukan apanya, masalah di kenyamanan kepala. Kayak kemarin helm kan pecah judulnya, tapi saya yang mau tabang belakang pecah di senggol si kubil, tahu kan si kubil, jatuh di itu semen mester, apa ya, teras ya bahasa kalau di tempatku namanya mester sih, tapi nggak tahu kalau di tempatmu. Macet tua langsung pecah. Kemarin pas apa kak koyo ono gremet-gremet, pas ini dari refleks langsung tak banting, kocone sing pecah. Jadi pecah depan belakang tuh. Mau ganti kaca malu sama tukang helm. Paling di sing ora dibanting walah, mas, helm remuk kok ya sing digawe ae lho. Oh, bukan di konveksi. Kalau butik itu berarti kayak lastri dong ya. Kalau butik pesanannya tergantung ini ya, orderan ya, bikinnya ya, maksudnya ya, bikinnya itu tergantung orderan. Ah. Konveksinya sampai jam 5 bang sekarang. Oh iya, bener. Agus, kalau ada banyak kerjaan baru lembur, tapi normalnya ya kerja sampai maghrib. Oh, kalau saya sampai jam 5 sekarang. Kan padahal sama-sama di dalam ya, nggak mondar mandir ya, konveksi ya. Kayak Mercy aja. Mercy sampai jam, Mercy sampai jam 6 tok. Konveksi sampai jam 5. Kalau lo nama lu sebenarnya bener-bener gak enak dah. Bubi Bulan. Aku tuh manggilnya itu bagaimana gitu. Itu makan mie kok jalan darat. Maksudnya? Maksudnya jalan darat pimen, bro. Mie goreng. Ini bukan sponsor dan bukan apa jenengnya? Apa lah, iklan-iklan endorse ya? Oh iya, endorse. Makan mie kok jalan darat. Lu kalau ngetik bikin orang mikir dah. Kalau butik biasanya yang orang-orang kaya tuh ya, Gus, ya. Baju kondangan. Kok mati sih? Oh. Maksudnya nggak jalan air dimasak. Oh alah, rebus dulu langsung lep. Cuma bikin, coba kalau misalnya nggak lu jawab, aku bisa nggak bisa tidur terus malaman. Rasanya jadinya apa enak bro. Aku rong adus mulai sore mau. Bar siaran mau males banget mau adus. Karena nggak ada acara keluar, jadi ya aku mandi sore itu kalau misalnya mandinya pagi. Aku makan mie itu gini, Gus, kalau yang dimasak aku malah nggak suka, kurang ya, bukan yang nggak suka, kurang begitu suka. Jadi dari galon, nah, langsung ini, tong, air panas, terus baru ngono, taleni. Biasanya ini tok. Jadi kalau yang dimasak direbus tuh gimana ya rasanya ya? Kurang masuk kalau menurut aku sih. Nah, gitu bener, Bang. Hah? Mbak Fitri Rasni, kok nggak direbus makan mie-nya, Bang? Enak tuh direbus pakai telur, mantap. Pertama telurnya nggak ada. Telur yang kedua saya harus ke belakang. Terus masak dulu. Aku kurang begitu suka, ini kan buat iseng. Anggap aja makan pilus. Oh. Bumbunya utuh. Kebanyakan jahit gaun kebaya, tapi kalau ada kemeja, oh, maunya yang simpel ya, betul. Iya, nggak ribet. Ngapain dibuat ribet? Kita aja udah pusing sama PPKM, masa ya mau ngeribetin diri sendiri lagi? Gaun kebaya paling mahal piro, Gus? Misalnya ada orang order kebaya itu, kasihan bumbunya nggak dianggap. Yang penting dia nggak tak tinggal pas sayang-sayangi gitu. Jadi dia nggak bakal merasa sakit hati atau apa. Ini masih disayang kok ya. Jadi meskipun nggak dipakai, dibilang tercampakkan sih tercampakkan ya. Tapi nanti dia tersimpan di tempat yang sudah kita sediakan. Jadi bukan sampah aja yang sudah disediakan, tapi ya bumbu-bumbu, karena ada sampai banyak bumbu nih. Ntar kalau misalnya kita lagi masak mie bareng-bareng ya kan, masak mie banyak tuh baru dimasukin. Karena kan biasanya kita suka apa ya, kalau yang soto kan di kuahnya itu biar banyak gitu kan ya. Kalau misalnya sesuai dengan takaran kan kurang bumbu nih, airnya banyak itu kurang. Nah, jadi tambahin kalau sisa-sisa cintaku ini, iseng-iseng nambah. Oh iya, lumayan lah. Terus iseng-iseng nambah, maksudnya kemana itu larinya itu? Aduh, aku tadi nggak udah. Apa toh? Kan tadi udah dikasih. Kowe ra doyan. Makanya kalau dikasih apa-apa itu dimakan. Tadi dikasih bukan jadi makan, malah dikasih kucing lain. Lu baiknya kelewatan sih. Eh bro, nih yang punya kucing nih ya. Ini kucingku yang ini aneh dah. Nih, kalau malam dia hitamnya itu besar. Alah, kabur. Matanya itu hitam-hitamnya besar. Tapi kalau misalnya siang tuh, dia kecil kayak titik gitu doang. Rasa petakilan dah. Tak juwo atau si remuk. Ya, elah. Malah sok manja, guys. Sok manis, sok imut. Itu kucing mau karena lihat gambar paha ayam. Oh, Cing. Hah? Coba sekarang aku tanya, Cing. Emang lu tadi ngeliat ini, Cing? Nggak ada, bro. Oh, mata kayamen ini kucing gue ini. Oh. Jari kakak Bubi Bulan, lu mau mie karena ada pahanya. Padahal nggak ada pahanya ya. Ini kan gambar telur doang ya, Pus ya. Cing. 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 Kowe aja ngisin-ngisini wong kowe. Ana sing nonton mek gur pirang hiji, tapi yo lek ditakoni madhep rene ngono. Cing. Diajak ngobrol malah nyuekin. Kowe ora tau ngrasane bagaimana dicuekin sih. Awas njaluk mangan, tak cuekin genti wae. Kowe doyan ta, Mi? Ming. Ming. Oh, titenono lah njaluk ini. Bapak iki. Lagi di studio. Jadi kita nggak bisa kemana-mana, Mbak Fitri. Kita di rumah aja kecuali ada keperluan kayak kemarin. Karena memang vaksin, jadi ya mau nggak mau harus ke Gading Serpong, Kelapa 2. Tapi deketan sama Gading Serpong sih. Padang Golf Gading Serpong. Wong Ciledug, Tangerang Metro, Metro Tangerang, tapi vaksinnya nang kabupaten, nang Tangerang, Tangsel nih, bukan kabupaten, Tangsel kota. Serpong malu Tangsel kan ya. Lah kemarin yang pas dari Kelapa 2 pulangnya itu tembusnya Cikokol malah. Ya, makan mie jalan darat kayak apa? Ya udah makan bareng-bareng aja. Ini kalau misalnya video YouTube bisa ngundang enak ya benernya. Susah satu gaun bisa 2 hari baru kelar. Kalau modelnya susah harganya lumayan, satu gaun ongkos kerjanya Kalau modelnya susah, harganya lumayan. Satu gaun ongkos jahitnya 1000 dalam artian di sini gimana? 1 juta. 1000, 1 juta dong ya. Lumayan, Gus. Buruan umroh. Lalu ongkosnya jahit 1 juta. Kemejanya piro ya? Mungkin bagian-bagian kali ya. Bagian lengan, terus kemudian bagian apa itu jenenge? Susah, satu gaun bisa 2 hari baru kelar, lumayan. Oh, iya. Berarti lumayan juga ya. Gak bisa umroh, Bang, lagi PPKM gini. Gak boleh. Oh, iya ya. Yang sudah daftarnya nggak bisa berangkat ya. Apalagi yang ini. Nggak ada pesta lagi, mumet. Kang Onot pas nonton muter-muter, buru kono. Perasaan lancar-lancar aja deh. Kang Onot kalau misalnya nonton HP-nya ditaruh, Kang Onot jangan muter-muter. Susah nyari bodrek jam segini. Lu mau, Ceng? Lah buset. Wis mes setengah jam. Ambil. Mau nggak? Mau? Tapi habis, Cing. Nunggoni nang kene, guys. Saya malam ini kebetulan piket. Jaga kandang karena besok pagi jam 9-an jaga lagi daripada bolak-balik. Kena, Cing. Ora munggah-munggah. Nih. Syukur nggak tak kasih. Nih, Bos, Bos. Nih buat kamu aja, Bos. Nih. Nah, kamu mau nggak disapa itu, nyapa teman-teman tuh? Nih. Halo, selamat malam kakak-kakak gitu. Ada kakak Agus, ada kakak Fitri, terus ada kakak Bubui Bulan, tapi udah pergi dia. Di cancel semua, kemarin ada 5 gaun, malah nggak jadi, nunggu PPKM kelar. Orangnya nggak mau ketemu, takut. Ya bisa. Wajar lah ya. Karena kondisi saat ini seperti itu. Ya gitu. Ambulan bae sampai ngantri ya. Mau makamin. Rumah sakit nggak muat. Kalau misalnya orang takut ya wajar. Oh. Nih, kakak Agus tadi katanya pengen nyuruh minum. Kang Ono ambil kopi dong. Oh. Kang Ono dia nggak mau ya. Kang Ono nggak boleh makan malam, guys. Oh. Galonnya disiapnya, Bos. Minumnya aja kita pakai beginian. Aku aja jalan-jalan ke depan ya. Kita lihat suasana depan kayak apa. Maskerku. Tuh, maskerku aja double loh, bro. Udah disiapin. Kalau misalnya nggak make. Wah, bisa dawa. Ayo, oh. PPKM sepi, biasanya jam yahane sik rame. Padahal baru jam piro ya. Pasukan ngikut. Iya. Ini pendatang baru. Tiap hari di sini mulu deh. Senajan kowe ngilang, tak bisa tak sawang. Getar pesona. Widih. Hei, kebablas. Nih, kebablas. Ngapain coba? Sini. Tinggal lagi nih. Oh. Bukan, gaspol, gaspol. Karena aku belum keluar. Aduh. Sini, hei, kebablas. Kebablasan. Jangan kowe hilang. Bang, kalau malam itu nggak ada yang nyiar. Iya benar. Kita untuk sementara ini di pandemi ini kita udah 1 tahun lebih. Kita nggak siaran malam. Kita hanya sampai jam 6 tok. Nah, kalau kemarin istilahnya sebelum PPKM jam segini juga yang besok libur, kadang-kadang teman-teman suka datang gitu. Tapi karena sekarang PPKM ya sepi. Agus kok motor jalannya mundur lagi. Di sini juga sepi Tanah Abang. Tutup Mall Thamrin City, tutup Indomaret sampai jam 8. Oh. Kalau sini nggak tahu ya, Gus. Minimarket sampai jam berapa itu ya kira-kira ya? Karena nggak ada out, nggak pernah keluar malam. Kapan hari itu malah jam 7 aku baru udah tidur itu. Mungkin karena lelah kali ya, lelah dan capek kali, lelah banget. Duh. Kok aneh ya? Aku masih di depan videoku. Iya sih. Oh, nggak jelas ini. Nggak jelas. Senajan kowe ngilang, tapi bisa tak sawang, nanging ning ati tansah kelingan. Thamrin City itu lu sebenarnya deket banget loh sama Pokemon. Thamrin City itu di belakangnya atau di sampingnya ya Thamrin dia. Thamrin City. Jadi kita kalau ini sebelum pandemi kita kan suka apa namanya itu, Capride. Itu parkirnya nang Thamrin City, Gus. Terus lu nya di sebelah mana itu? Terus kemudian karena kita sering begadang malam minggu, jadi udah nggak pernah kapridian. Kalau dulu jam 12 kita kadang-kadang udah moyoy gitu kan, atau jam 1 udah moyoy. Pagi bangun jam 5 langsung OTW KPD. Sekarang boro-boro. Tambah lagi pandemi, ya wes kelar. Wassalam. Ini kayaknya perjalanannya telat ya. Kebun Pala 3. Kampung Bali jauh nggak? Kampung Bali Tanah Abang. Kayaknya deket ya. Di situ udah masuk, di HP yang ini malah belum masuk ini. Kok telat banget ya? Pantesan kadang-kadang kita kalau ngobrol lewat YouTube itu agak lama gitu ya. Katanya masih proses. Jadi teman-teman udah ngirim, send, ternyata masih dalam perjalanan, belum nyampe gitu ya. Kena pandemi kali ya, kena PPKM kali ya pesannya. Menyedihkan. Jam 10. Ini berarti Tanah Abang sepi ya bro ya. Senajan kowe ilang, tak bisa tak sawang, nanging ning ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi nglarani ati. Anaknya banyak, deket kalau pakai motor. Oh, Kampung Bali itu tuh. Iku sih posisi ini seberang. Oh iya lumayan sih ya Thamrin. Oh iya bener. Kampung Bali agak jauh. Waktu kita dari parkiran Thamrin aja ke tempatnya Pokemon juga lumayan jauh sih. Bener. Lupa, baru kelingan aku. Sepi pakai banget. Wah, podo ae berarti ya. Mungkin ya iso ngopo-ngopo. Biasanya aku nang kebun. Tapi berhubung Pak Nurjen dia nggak datang lagi ya, apalagi masa pandemi begini, PPKM lah, PPKM. Jadi selama PPKM ini Nurjan udah nggak kesini lagi gitu. Kalau kesini kan enak. Jadi ada yang nemenin jaga, terus karena yang jaga ada orangnya, jadi tak tinggal nang kebun. Bunga-bunga Gus, teriak yang kenceng gitu. Nanti kalau misalnya ada yang negur, bilang aja aku yang nyuruh, daripada sepi gitu. Kalau mau sih, kalau misalnya nggak mau ya nggak apa-apa. Kalau mau. Sepi pakai banget jam 10. Oke. Seperti yang sudah Dicantumkan dalam SOP. Jadi kita harus ngunci dulu sebentar ya. Tak tinggal sebentar. Kita mau ngunci dulu. Nih, ayo masuk. Tutup nih. Ayo buruan gaspol. Nih. Ayo masuk. Nih. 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 Ayo. Buruan masuk. Lari, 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 lari. Nih. Buruan lari masuk. Cepat masuk. Ayo masuk, ayo. Tutup nih. Ayo masuk. Nih. Ayo, ayo. Nih. Eh, ditungguin tuh orang-orang itu. Ayo, bro. Buset. Oke, ya wes bro, sekarang udah jam 10. Kita pamit ya, selamat istirahat. Terima kasih loh, matur nuwun. Ini yang sudah mampir ya. Kita ngobrol-ngobrol. Jadi meskipun jauh, ono koncone ngobrol ya enggak, daripada dewean koyo wong ilang, klontang klantung, klontang klantung. Nah, yang penting donga dinongo sehat-sehat kabeh. Lancar usahane, muga-muga ya lancar rezekine. Amin. Matur nuwun ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.